bahan untuk membuat curah hujan. Mari kita let's go. Ya, alat pertama yang digunakan adalah gergaji untuk menggergaji bambu. Bahan pertama juga adalah bambu sebanyak 3 batang sepanjang 1 meter seperti itu. Kita potong. Kemudian bahan yang digunakan ya. Tersedia 3 batang bambu sepanjang 1 meter, kemudian corong harga di pasaran 10.000, kemudian selang bekas entahlah berapa diameternya, kemudian ember sebagai penampungan curah hujan. Oke, mari kita ke tempat pembuatan. Iya. Ya, inilah lokasi di pembuatan praktikum curah hujan. Dilihat dari situasi tidak ternaungi, dari hujan langsung. Dalam curah hujan itu luasnya adalah 1 kali 1 meter. Tapi kita gunakan dengan kita hitung nanti luas corongnya. Kita buat lubang dulu sebanyak 3. Ini untuk bambu dapat tertancap. Ya. Iya. Ya, seperti ini kita buat 3 buah lubang. Dalamnya 15 sampai 20 cm. Setelah itu kita tancapkan 3 bambu tersebut. Ini. Usahakan serata ya. Atasnya rata. Kita ikat nanti ya, kita ikat. Oke, setelah penyangga siap, maka saya tidak membuat lubang agar ini dapat masuk seperti ini. Ini adalah corong sebagai tempat masuknya air. Corong apa itu, Bos? Tempat masuknya air melalui selang, kita masukkan ini sebagai tempat wadah penyimpanan air yang ditampung. Oke, kita lakukan seperti ini. Masukkan agar tidak tertiup angin, maka kita ikat karena minggu ini angin sering kali kencang. Oke, kita ikat saja. Oke. Ya. Jeda. Jeda. Ini kita lakukan, kita ikat rapat-rapat ya seperti ini. Kita sisa menunggu apakah akan terjadi hujan sehingga kantong ini terisi atau tidak.
Kita nantikan besok. Terima kasih. Hujan turunlah. Oi.